El snack más fácil que vas a preparar esta semana. Mira, acá tengo el yogur griego que saqué de Colarmi Kefir, cremoso, espeso, con todos los probióticos del kefir. Le agrego un poco de miel que además de endulzar, alimenta las bacterias benéficas. Papaya, que por sí sola ya es una de las frutas más amigables con la digestión. Semillas de chía para darle fibra y textura. Y al final, semillas de calabaza, que le da ese crunchy que lo hace irresistible. Todo en un bowl y listo, no necesitas cocinar nada, no necesitas medir nada con exactitud. Guarda este video, compártelo con alguien que necesite ideas fáciles para comer mejor y cuéntame con qué fruta lo vas a preparar tú.